Bertahun-tahun kita nang merdongan, mulai siya SMA saat ku tamat kuliah. Marjati dohita iko saut hita na dua. Unangmu ba unangmu sedia kepada HP balik dong nahirip ni roha mu badoroha nung dapat tope kawene krimi gabi mailaho mardonga-donga doho tau ala guru honorau di huta hatu amor. Udang manian gabi madau hosianau gabi herana disihatio bagas ni holo kisah lelengon dan tadi konomu sasadaan unang manian kebegijang roham tuau ala lupa kaweho di utaha dulu amor. Nahirip ni roha mu badoroha dung dapot kope kawene krimi gabi mailaho mardonga-donga doho tau ala guru honorau di huta hatu amor. Hosianau gabe herana disihatio arohaki auta disadario bagas ni holo kisah lelengon dan tadi konomu sasadaan unang manian gabe gijang rohang tuau ala duk pegawe di huta hatu amor.